Cha le nao deilou jong kahi lou. Kachate jong mi ko la mi le ya. Pasal jong li. Numei jong nga. Ahivang khat chan idam pe chu. Asena bei la tam. Alet nunga bei jong hi thum lam li lam ta. Chu Seisat in te in chu ahi in. Suna chu avel vel a kache le thil dalha hi pang kanei jing jeh chun, kache man pu, kaboi boi jing cha chu suh le tou le kakilhah le tua Khojin nunga hi, U Seisat te in ni toh houlim thei dinga kahung um bep ahi. Chu a inu themkhat vetlhahna neo hitin. Chu U Seisat in news ahop teng le. Chu hi akipoh le jeh a news ho ma vaikon jeh ahi in. Chu avon ho ahi in. Chuteng le chulai a hi ama jong choldo jeh ahi in. Chu thih box ahi. Chu cycle hi masang lai a, ana nei peh chu ahi tan. Chuteng le hiche lai a cycle hi Koitlelui Area Youth Association makaina noiya, panpi ngaichat thumna ahin bol uva ahile Ultimate Coaching Center ten hiche hi, news ahopna ding le ache le vale na dinga ahin piu chu ahi in. Tuhin ani ni hin ase in aman akisem jou tapon. Chuteng le hiche kitchen lang ahi in. Hiche kitchen lang ahi in. Hiche hi hita, henu hi, hiche lai kijam. Sun le jan a hita, sun le jan nailou a hita, ding theilou, tou theilou a hita, kijam ahi. Gaplheng kiti in. Chuteng le, hiche chabel, hiche mebel. Bubel chilanga khun aum in, numei umlouna hi akihe jing in, kei jong kaloinun. Hapta khat eini dalha chu kabubel kamebel jouse. Avam kei in chulai meivut lah jong hi ana let set jing. Hiti hi kihe jing hin numei umlouna hi ahahsa in. Tunia kahin vetsah thei chun chu hiche chu hung hin tin. Tunia hi U Seisat toh avel a kahung tou kit lhon ding ahi in. Kihoulimna chomcha kahin nei lhon ding ahin. Chuteng le kipa thuseina jong kahin nei lhon ding ahin. Khatvei in video a kihoulimna ana ngai a, lunglut tah ana ngai a, puna ten ten chuteng le ngaikhohna jal a sum le pai, them them hijongle, jo kham kham a nahung pan, lah jal uva tunia hi avel a kakimuto kit lhon ding ahi in, kahung kihou kit lhon ding ahin. Hiche sum ho jong pedohna kahin nei lhon, kahin nei ding ahi in. U Seisat a dinga donation hin bol atam alhom thu chu ahin, ngailutna neitah a donation hin bol a, jo kham kham a hung pang jouse. Mi tam behseh lou, mi 13 chan bou ahi jeh hin, ken jong midang ho chun WhatsApp ho dunga athot in abol nan hijongle ken chu chu kabol lou ding ahin. Hiche lai a min kahin simlhah ding ahin. U Seisat a dinga donation hin bol ho khatna hi Liza Kipgen Saikul Pangjang kho ho ahi in, 500 hung pang in, Chochoi Singson Sapormeina 100 ahi in, Sinvi Haokip 200 ahi in, Ngamminlun M Songgil 200 ahi in, chuteng le, Saineo Baite Suknu Makhao, 200 ahi in, Henry Vaiphei amai Thangcha ahi in, 300 ahung pang in, chuteng le Sasat Doungel, Sasat, 500 ahi in. Atong Khongsai, Phaipijang Dimapur, Nagaland. Ama jong 500 ahi in, Pautinsei Khongsai, Thibung Town, Nagaland, 200 ahi in. Chuteng le L Ningboi Haokip Delhi 500 ahi in, Monmon Vaiphei Johar Phaicham 150, chuteng le Ningboi Khuptong 100, Haomilal Khongsai 200 ahi in. Jo kham kham a, kei jong hitabang bol kha kahi pon hijongle jo kham kham a, kitahsanna jal a hitabang nahin bol jeh uvin jong nachung uva kipa thu kahin sei in. Tuhin hiche sum hi, agom gom a chu 3650 ahi in, ken jong kahin suhlhing a, 4000 chu kahin lhit ahi in. Hiche jong, kisan le phante. Kipa ume, Pathen in phatthei naboh un lang. Sopi u le naote ho, nangho kithopina jal le nangho panpina jal le nalungsetna jal uva, hitobanga keima jong kapoimona kahahsatna sum le pai themkhat khat nen nahin tupehna chung uva hin, keima a dinga chun kisana sang hitan, naote eingailu ho in hitobang hi ahin bolpeh uva ahile, nanghon jong kahahsatna kigentheina nahin mu phat uva nahin kipanpi nau hi, nabonchau chunga chun kakipana sangtah kahin phongin, Pathen in nachung cheh uva phatthei hin boh hen lang. Chuban le eina kithopi ho tia kana minphah lou, kana geldoh phabep khat aumin, hiche ho hi kahin phondoh lou ding chu kanom hih in. Hijeh chun kakipah behseh in achung uva hiche ho jong hi hin phongdoh inge katin. Vajing haosaten jong eina kithopina jeh chung uva jong, janhi masa lah in, Huggies ti dam, diaper man dingin, 500 ho eina pe kit uvin kithopinan Pathen in phatthei boh hen lang, chuteng le Johar phaicham a police officer, amin kaga hetmil ji a, kahetna, kahaimil ji a ahi ama, police officer ahin, ahaosapu khu hilouvin khat pen chung langa pa. Aman jong cycle to, cycle ase ham itam, natol ji hin keng ana che chen ata. Ka cycle ase in kasem jou tahih e kati le. Ahile, na cycle semna dingin ken jong 1000 napenge atin, 1000 a eina kithopi in, kakipah in, Pathen in phatthei boh hen lang, ama jong chuban le ikhat, Tullena u Neikhu in jong nu a ding hin packet khat na kapang de atin, diaper eina chohpeh kit uvin kakipah in, ama jong Pathen in phatthei boh in tin, chuban le Jes Loijang a kapa jolpa loinu kanu jong cycle nasemna ding atin 500 mama eina pe kit in. Hiche ho jouse hi kagel a ahile, kakipah in, abonchau chunga jong Pathen phatthei boh in tin, chuban kit na chun athupi pen a, amasa a sei ding kati le kasei kana geldoh ahin, tuhin seilou theilou dingin kakigel khat, kakipana sangtah khat chu, hiche Ruthi te nupa Jelthang le Ruthi jong hi eina kithopi nau hi asang mama jengin kagel a ahile, amanin eikithopina chan gei hi, kei dinga chu amaho a, kei dinga hi itia jong hiche jat jong chu kamaidoh mong mong jou lou. News a kihou ma se ahile, khat ipi ta commission hi akidon phat le kineh thuthu ahin sum mong mong hi 1000 2000 cha ana kinei jou khalou, dammo teng kiboi ji. Amani hin eina kithopina vel thum hoitah kithopina eina bolpeh hon hi akigom gom in 8000, 9000 lang aphah in. Hiche ho jong hi kagel a ahile, kakipah mama jengin achung hon a hi, kipa thu seilou dingin kakingaito in jeh a chun tunin khu ahin, Jelthang te nupa chunga jong kakipana sangtah kahin phongin ahi. Chuban kit na chun khat amasa kana seidoh lou. Hiljang houbung khosung anchang hap bek bek a nivei tah panpina a eina pe ho jong chu kipa thu kasei kha nailou ahin tuni khochan geiya sot ta jongle, tu hi kipa thu kaseina phat khat hung um thei jeh in amaho chunga jong chun kakipana kahin phong kit in. Hichan chun kakipana hi tu adehset in ga kisei le, tua naote, tua eihung kihoupi pa, ama hi, ama deh deh hi api pen ahin, ama jal a, nangho jousen jong kahahsat kagentheina nahin hetna jong kagel le kakipah in, ama chunga jong hin kakipana sangtah a kahin phongin ahi. Tua hi na. Video chu themkhat ina sem khel jep hon in na. Kihou jouvin chun inchen, louchen umdan ho kihilchen nan lang kibol hile chun themkhat jong um mai thei, ahilou a jongle kei chu abol thah kahi jeh a min tahsan lou hi ding ham nan chu kahepon na. Hile tua hi, heu nanga hi na. Insunga nangni nakimanchah na hon a hi na. Iti sei ding ham, sum lutna penpen hi na. Ipi pen a hi sum ha lut pen ham nangni a? Tutu a sum lutna pen tah hi diaper. Diaper hi nikhat na hi ni cheng kapai kom um. Khat kapai niu chu kavangphat nikho ahi jenge. Ni hi alhangpi a nikhat na ni kipai thei ahi. Hijeh a hi diaper hi kasum chi, sum kahahsatna pen tah, kangaichatna pen chu diaper a. Chuban le anina dinga chun, mi banga nei, mi banga incheng ana kihilou iti a pat a, hijeh chun gas ti ho bang jong hi ana kinei hile, phadom nalai ding ahin, ahinla thing hi kanei khamkham in 100 200 man chengin kakichoh in, hiti hin abei kah le aman ding 100 toh kamu le kachoh kit in, hiche thing a jong hin sum alut mama jengin, 100 na ichoh a le ni ni jong panglou ahi kit in. Thing man ma hi atam thei in, hiche ahi. Hiche teni hi toh lou chohna jong ahi nalai in, sum lutna vang chu atam e, kei a di mong mong, kei dinmun a katu di chi vang hi, hi be jenge kanat dan kahin chen ahi. Sum hi, hitia chu tam, keima income vet le imacha umlou, ahivanga manna ding hi asang asang a chi um jeng. Hiphat le kalung akham in, eipanpi ding kavet le la, kangaito le la, kadong kei jin. Mi eikhohsah, eikithopi ding jousen akham kham a thei dan dan a eikithopi lou, eipanpi lou, eipanpi thei ding dol jousen eina panpi, avel avel a eipanpi ngen hita jin. Ken acho koma kaboi kakhati, tia kagache a, kagathum ding jong kei kiphatlamna dim ta hi, lungkhamnan kadim jin, hitobang a hinkho kana man ahi. Sum lutna pen chu hiti thing chungchang le, thing le, khat diaper toh, lou jong hi choh choh jeng. Damdoi jong hi kichoh choh jeng ji ahin. Tulai vang vang aman tam jep lou jong hi aphatchom deh ji pon. Hiche ho hi ahi jeng e, kasum lutna pen, sum kaha poimona dehset vang chu na. Adehset na api pen chu diaper chu ahi pen. Diaper le thing, ti di dan ta chu na. Jan hi jong chun sopi Lamka, New Lamka a konin, EBCC headquarter a konin, lamkai teni le chapang ho, school chapang ho ahung uvin kithopina jong thei dan dan in ahung bol un, chun chapang ho jong kihoupina neh thei ho, don ding ho, chuteng le dal, chuteng le atui ahin pohpeh uvin, kakipah mama jeng uvin, chuteng le lamkai pun jong, kanu jong, Pathen henga akhut, alu chunga khut ngap in phatechan taona Pathen koma adamna dingin taona aneipi in, aboncha chung jan hi a EBCC a headquarter a pat a hung ho lamkai teni toh, school chapang ho chunga kakipana sangtah kahin phongin Pathen in avel vel in anatohnauva phattheiboh hen ti kahin phong nom in ahi. Adang nasei nom nalai um am? Adang vang chu, phata, chan. Ken hin sei ngen ale. Kipa umin, tunia U Seisat toh kahung toukhomna hi, tomngai, mi tomngai, phasah khat jal a chulai a hi, kipa thusei thei ding le, avel a kihoulim thei a kahung um hon ahin, atomngai a, sum le pai jo kham kham a, hung pang a, U Seisat teni nucha kithopina a, achodonna ding hihen lang Huggies khat man beh chotna ding hijongle tia, tomngai tah a hung pang jouse nachung cheh uva kipa thu kasei jin, Pathen in ale jat jan phattheina boh hen lang. Chuti jongle apuna a, puna tantun hijongle, pe ding, to ding neilou, nei jou lou mi tampi jong um ding katahsan in, agel kho a puna a, pi ding nei jou lou te jong mabana pi jou theina ding Pathen in phatthei boh hen lang. Keini kihouna hichan chu hung hin tin, tua hi henu hi chomkhat kan kihoupi ding hi. U Seisat toh ka kihou jing vang hin henu hi, ama achen cha hi, athuchen cha hi ka het lou ahi in. Tua hi henu hi chomkhat kan kihoupi ding ahin. Henu na min ipi ham a? Themjakhol. Ha? Themjakhol. Themjakhol. Oh, Themjakhol. Oh. Nang na nungsang te hi na? Ipi ho ham? Singson ho. Singson ho na? Ele, tua hi nang na majon te la meipha ding behseh um talou na? Hatah a na kineipi ho, na jite, a u a nao te ho na? A son son lang hi talou, u nao te ho na? Um talou hi a. Mun chom chom ngan a na um u le, ele tua hi nang nungsang te hi na? Vekol thei ding, ahilou le bel thei ding, ti ho um lou ham? Um chu um uva hi a, ahivang ei sanga genthei ngen chang, gam chom ngen changa um, Leijang phai lama um jong um uva, lama um jong um uva. Dang vang um lou. A kinai pen a hi hoilai kho a um? La la. Tuithaga la hi. Tuithaga la? Oh, nang hung ji ji uvam? Tu masanga chu hung ji ji uva tai. Hung lou nau sot ta hi. Nang na penkhompi na? Na penkhompi na nao te, na u te hi adam um nalai? Ka nao, kei penkhompi um talou. Um talou na. Ta um ho hi ahile. Ka paneo cha teng an ta. Oh. Ka paneo cha teng an na. Ele, kum ijat ho na hi tam na hi? 80 ho hi tang ka ti hi a. 80 ho na. Le khat ve chu U Seisat ka hou, toh ka kihou a chu na. 51 hi, 52 ham atia. Ele nang hisap dan a hi ama hi. Comment ho chu ka vet le na. Min an anoiya an thudoh nau chu ka vet le. 51 ho bep hi tapon te. Sanga chu han dei ta hi, ti khat um chu a hethem ho khat hi, ti dan hi ama hi ho khat na. Ama hi kum ijat mong mong hi ta ding a na ginchat? Sat na ko. Ama hi 60 lang ta. 60 lang na. Nang iti kum a, kum ijat ho vel na hi a na ji nei ham? 20 a ka ji nei. 20. Chutile, 60 lhing chat hi jong le, U Sat chu 60 lhing chat hi jong le, 60 nai lam di ta chu na. Nang 20 a na ji nei le. Na ji nei jou kum ijat a nao na nei ham? Kum khat jou a. Kum khat jou a na nei na. Chutile 58, 59 ti ho hung hi le kilom e na. Ele tua hi nang na dammo sung hi na. Kum ijat ho vel? Ka lamjat thei lou na mong mong hi kum 5 hi ta. Kum 5 na. Chulai a chu tona ka kitol le le a, an jong ka hon thei a na. Chua chu atha a ka sung hung na kit in tin, ka sung hung na phat na chu kihi thei talou. Ka mo lup jeng ta, hospital a ka che jong le phatchom talou. Tu chan a kum 3, kum 2 lam ita be ta ka tho thei lou na hi. Ka lamjat ka to thei lou na hi. Ele tua hi na. Tunia hi nangni a dinga tam hih jong le ka ti na. Tam hih jong le, mi tomngai tham khat na. Mi phasah khat in ngailutna nei tah a, chadonna ding hen lang, akimanchahna thei kham kham u ahi jong le tia, tham khat khat an tu khom u le, tuhin 4000 hung kisulhing in na. Hiche hi amaho chunga jong kipa thu na seinom te ding ka tahsan a na. Chuteng le nangma hinkho a ti tate. Na dammo sunga kipa thu na seina nom mi um kha le na. Hin sei le chun. Ka dammo sunga kei na ve ka lho hi ahile. Nungah gollhang jut kap ho jong ana hi. Chule minu mipa ho jong ana hi. Lai kho sunga hi. Minu mipa na eina ha ve kol uvin. Chule hospital a ka che jong le. Jut kap ho nungah khat in ni cheng in ihun jui jui. Hiti chana chu eina vet kol uva. Sil jong nupi ho pang, nupi pangkhom ho. Sil jong eina sil u. Ka pon jong, ka ni ka pon jong eina soppi jiu. Hiti chana chu eina panpi u ahi. Akah lah lah le. 100 cheng, 20 cheng, eina pe lou jong aum nalai uvin. Program dang dang a ho jong eina mu uva ahile, hitia chu 100 cheng, 20 cheng a eina panpi nau jong um intin. Khosunga vang hi chu eipanpi nau vang atam lheh jeng. Thing jong ka khoh le, akhoh le thing jong eina pohpi jiuvin. Hiti chana chu. Tua hi khosunga nupi hon Pathen niseh le anchang sel nga nga ihung pe jiuvin. Hiche a kana kivah vah u ahi. Cheng ho, amaho chunga jong Pathen min in ka kipana sangtah kahin sei ahi. Pathen in phattheina boh hen lang ti hi kahin sei ahi e. Jorjam a nahung chen lut khah u hi hahsat genthei chu achom in ti koi le, ichan ham khat in na mi ngailutna chang uvin na. Mi panpina ha chan uvin, adeh in haosapu jong na. Haosapu jong, apon tho in mi kithopi lama na. Amasa usa toh ka kihou hana chu na. Haosapu jong nasatah a eina kithopi. Apa mit ha lou jong chu kum khat set ahi. Ama a kona sum le pai ahung todoh a, doctor a aga kisem le, a chu amit hung ha a, ani jong tua le, apa jong hin lekha jong akijih thei a, nom nom a, mi jong ajen thei. Hiti chana chu um ahi. Hiche chunga sum nana peh u chu ijat nana peh u ham haosapun? 10,000. Oh, papi um mong mong e na, na haosapu. Hiche. Tom ngai in, Pathen in ama lama phatthei boh tei ding in chat um in na. Ale, tua hin na phahsam lah ho hi na. Kham jim ipi tim? Kana u lah ho hi na. Ka del pha pha nahi na jin tin. Ka tha ka lung ho hi. Na a ka kihi le jong hi hah tho hi chu. Ale tua hi hoilai lai na khah lal am? Hoilai lai hin na ha do lal jing? Ka kong mama hi. Ka kong, ka kong toh ka khup hi. Ka khup vang hi chu doctor hon eivet uva, na neo lai a pat na na ahitai eiti uva. Na lunghel ji tho am? Ka lunghel ji lou mi. Na hat lai, na che le, na vale thei lai, na ngai tho di chu na. Ngai e. Sun thip te jong le ka lung ka gel le. Ka mitlhi so kom kom jong tam di. Na loi tehse ho na. Ahung kholai leng ji uvam, hung vah ji uvam? Hung ji nauva chu. Ka naonu ahung bei le ta, ha Paolinsang hi, anu hi ka naonu hi chu. Oh. Ama ahung bei le, Sanapa bei le. Hichea ka naopa ahung bei kit le, Mizoram a pa ahung bei kit le. Tahi, sun a jan a imu louva ka lung ka gel kho vah vah jeng. Ka mitlhi so kom kom jong tam. Hitia chu hinkho ka man ta. Na mang le na mu ji am? Ka mang le vang ka mu behseh lou kit e. Khatvei vannah lah chun ka mu jap jat na. Hoi pa va ka gel, ka gel le ka mu lou kit. Tua nang sa ho na neh thei chu na, sa le nga hi na neh jong le boi lou na. Ka boi lou kit. Akhuti le tam hih jong le na. Min kipana kham kham a tham tham a tham cha cha jong le. Ahin don khom a, amaho jong chun khatvei toh a tui a ne han ti tabang na. Chuting le, hagi chohna khat le ni chohna man pe a lhin jong le tia chu hung kingaito hi a na. Hijeh chun nangnin jong sa le nga khat beh ana ne hon in lang na. Lungneo lou ding, lungneo hih in lang, aban ban jong le, aboi dungjui a na. I tha kijah mat mat uva, i sei thei u na. Lungneo lou ding. Jo le. Nang chunga jong ka kipah e boi. Na tohna. Nei khotona le nei panpina. Na tahsa lal chi, lal di chu. Lungneo lou ru chu. Umite lungset le ngailut jong na chan a. Haosapu ngailut jong na chan a. Cha le nao achat thei usat bou hita jong le ama boi lheh jong le jet le vei in na hung vil jing thei a, hah lheh jong le na vangphatna khat chu chu me. Lungneo lou ding na. Nga ta ba. Nang taba nang ding lo ho sa ba nang ja ga jong. Sikkim la ka mu jong ka kipah dan dan, nang chunga jong ka kipah na sang e chu ba. Pathen in na toh na tham cha Pathen na kithopi peh ding. Cha le nao neilou jong kahi lou. Ka chate jong ko la mi le ya. Pasal jong li. Numei jong nga. Ahiva khat chan idam pe chu sa na chunga pa jong ha gol than di ko na bi ahi chu. Kei chun usat bu hi na nei hon kahi sah le. Sena bei la tam. Alet nunga bei jong hi thum dap li lam ta. Apa mai ni na. Ana dam u hile tua hi, hibang lom a hi na um lou. Hi chu na, ba. Na ol rom di chu. Ha lheh jong le. Ka vangsetna hi sang behseh jeng. Kati le nang lou jong mi avangse kitam a dan ta. Kei vangse lou mi vangsetna kibang poi kati. Na lungneo lou di chu me mi, nao neilou beh a na. Nao neilou beh jong mi tampi um a. Tua nang usei sat na nei a. Tuni geiya nang lupna chunga damlou a na um jing nalai vanga usei sat lung na chimset a na nang sepa abol jing thei jong hi nanga dinga hamphatna khat hi tho chu me. Na te. Ajeh chu kimkhat teh le mo hin nei a kitoh lou a kikhen a na. Achom chom a che jong um khul a. Hiche sanga chu ama ana ji nei ta hih jongle, ama toh nang lungmong sel a kinah kiphun umlou a na. Na chen khom man jong chu hinkhoa dinga ichan ham khat ipi ti sei da lungnopna kipana kinei jo e kati na hi chu. Ina chu pa. Ama chu khat bol nge na dam hih te. Ijong kiti tam ka lungdong ta che. Ngol thi thei jong le. Eijen ta ni. An ni man lou khop khop ma jong eijen. Iton chon hen lang lang jong le. Ahung lhun le. Iki eijen ding toh. Bu le me akihon ding toh. Aboi a, boi jeng. Akhon le. Ama kavet teng le, kavet jou ji a kithi doh le, nomsa jo nate. Thi la kithi thei hih in kati ja na. Henu, thi ding chu sei sei hih tang iti a. Ale na henu. U Seisat na. Hung vaigei kum ni ho bang um di a news ho ma chi phat le na. Cho phat le khun hung lhun le bu an hun thu ding hi ji na la hi a na. Na gilkel ji am, na nga lal ji am? Ka nga lal de lou pi chu. Ka gil jong, gil lam jong ka he he. Ka nat tila, hita ka luh jeng a ka nat tila vang chu lha khat ti de ham. An mong mong jong ne lou, an mal khat jong ne lou. Tui jong don lou, ta ka kijam jeng. Khon khon a chang tin po i hon pe uva. Nen ti jong le, ka kama sim sim du jong ka lu lha jeng. Ne thei lou. Iti a chu ka na um a. Khon khon a chu. Abu ne ho chu ka vet ji teng le. Ka du chat ko min tin. Tin chu le boi hal khat to ni hin het pi o ka ti le. Hal khat to ahung het teng le ka na val ji a. Cha ko themcha khat khat na hin ne sa sa le. Tua hi phachom tah tah ka ne tah chu. Ka tou doh thei a bu hi a. Adang dang jong ka ti hi e. Tua hi, U Sat koma na. Jing lang thai lang le na du pen pen khat na. Ana sen la na kichoh san lang na. Ana ne hon tang. Hichan chun nga ta te na. Lungneo hih in lang. Lungneo ngai lou na. Tulai a hi Pathen hou te hi uva. Chat thei lou in um jong le chun jit le vei sah le lhang. Joljam khu mite jong, ana toh a thilbol u na. Pathen lunglhaina thei mong mong ahi. Hatah in na kithopi uvin. Maban jong le, na boi kit jong le, na dammo jong le, hung pang pang nauvin tin amaho jong na. Pathen in amaho jong phatthei boh hen lang. Nang jong lungneo hih in lang, dam sel sel in lang, U Sat jong hung dam sel sel in tin na. Aban le boina ima aum kha jong le, aboi dungjui a kijah mat diu na. Ki-ol jah jah na ta hen a. Kihoulim nau chu, hichan chung hin tin, tu chun, tun U Sat jong ka kihoupi tan, chuteng le henu ama jong ka kihoupi. Ken jong ka tha ben. Kei sei dinga lom lou hi jong le. Kipana. Joljam khu mite chunga hin ka kipana asang mong mong in. Ajeh chu, adammo veiset hon jong le hospital a youth te na umpi uvin. Chuteng le nute hon hapta seh le anchang, khutsip anchang ho aneh ding uvin na pe uvin. Chuteng le haosapa hin, haosapa jong kipapi um lheh in, munpi um mong mong in, aboi ahahsat dungjui a khu mite vekol thei haosa na nei u jong hi kipa um tah ahin na henu. Amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang. Tunia ken ka sei be nom chu, hiche U Seisat le henu hi, masanga chu a view jong hi ana tam be pon, avedoh jong hi atam be pon, tu thah a hin ve a panpi nom um jong le, na panpi jing thei nalai u ahi ti chu kahin sei nom hin tin. Ajeh chu henu jong pum chat a chat thei lou, jingkah nilhah a gas kikhel, chuteng le U Sat jong hi, news hom a, news hop thei lou chu toh thei dang nei talou, ama jong hana hitan, natohna tham lang chu ajo talou jeh a chu news hop bou hi last upai a nei ahin. Chuteng le a news hopna hi, a news hopna hi masang lai banga mi tampi pi kihom doh jou ahi tapon, news la lhom jeh hin, Ama dingin jong sum muna hahsa jep jep tan. Hijeh chun koitabang thah beh a panpina pe nom um jongle, Joljam Vangkho a cheng hon ahin, chang na gache thei u. Iam tia mun gamla a um a, ken jong hijat in hi kajo kham khat in pang nge tia gel theina um kha u jongle, amun a nahung jou lou tah jongle, kei koma jong nahin kap thei u ahi ti chu kahin seinom hin tin. Tunia kakihoulimna chu hichan chu hin tin. Ave jouse jong Pathen in phatthei naboh hen lang. Adeh in thilpha bol, panpina hin pe jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin seijin, Pathen in phatthei naboh tauhen, hichan chu hitante.